8 августа ТВ и радио на Патриаршей представляет третий городской фестиваль фейерверков. Диджей Баттл, лазер-шоу, супер фейерверки и хедлайнер праздника диджей Демид Резин. ТВ и радио на Патриаршей. Мы дарим праздник. Генеральные партнеры праздника. Официальный дилер Nissan Премьер Авто, Сбербанк, Мегафон, Агрохолдинг Акашева и цифровой гипермаркет Матрица. Уло ӱмыржым шочмо йылмым вияҥдыме пашалан пӧлеклыше айдемылан марий шанчыеҥ, кугу ученый Иван Ивановлан шарныктыше оҥам почыт. Тудым Кужэҥер районысо чодыра ялыште шочмо суртыштыжо вераҥдат. Кыртменак ыштыман, тунам веле, а рушла маныт, вий дечын посна эҥер ден колымат лукташ ок лий. Тугакак тушто, мемнанат тугакак лийшаш ыле. Вот тидым умылаш кӱлеш мыланна, эн ончык туныктышо-влаклан, вара туныктышо-влак гоч самырык тукымлан, ме йоча гочын, школ гочын гына шкенан йылмынан ончыкылыкшым арален коден кертына. Ура чонан пӧръеҥын Иван Григорьевич Ивановын кажне шомакыштыже тудын пашаче кумылжо койын. «Лым лийде тыршет гын веле, могай-гынат лектышыш шуат», — ойлен тудо. Марий профессор ӱмыржӧ мучко марий йылмын пӱрымашыже верч тыршен. Шочмо йылмым аралымашке тудо шуко вийым пыштен, шанче тӱням вияҥден, самырык тукымым туныктен, ятыр книгам савыктен, 300 наре шанче пашам возен. Кушто гына тыршен огыл гынат, чыла вереат шанчыеҥ волгыдо шарнымашым коден. Эн ончык, конечно, марий литература йылмым вияҥдыме шотышто, тудын историйже шотышто книга-влакым возен, вара марий диалектологий, марий диалект-влак нерген, марий фонетика ден паша-влакым луктын. Тылеч посна пытартыш ийлаште тудо, пытартыш икмыняр луй коклаште тудо марий орфографийлан тӱткышым ойырен, кугу тӱткышым. Да, чылан палат, марий орфографийыште тудын шонымыж почеш, мыняр гынат кӱлешан, мыйын шонымаште кӱлешан вашталтышым ыштыме, тиде кӱсынлымӧ мут-влакым возымо шотышто, вара йыгыр мут-влакым возымо шотышто, мыйын шонымаште теве тиде шонымаш-влакым илышыш пуртымыж годым тудо лач илыштен тӧр, да и тӧр веле огыл, тудо ончыко ончен моштен. Мут-влакым марлаҥдыме паша эше кодшо курымын 3-кумлымшо ийлаштыже талын каен. Эше икмыняр ий ончыч тоштер, ончер, пӧлка шомак-влак мыланна ула чучыныт гын, кызыт нине термин-влак илышыш пуренак шуыныт. Тидлан лачак марий профессор Иван Григорьевич шуко тыршен. Тудак кызытсе марий кагаз виктыш пашам вияҥдыме шотышто посна книгам савыктен луктын. Тиде мутер-влакше кызытсе марий вутым пойдарымаште пеш полшат. Молан манаш гын, самырык еҥ-влак тиде книга-влакым ончен, мый гын ужам, мутлан, газет моштылышташ лаштат, вара але тӱрлӧ интервьюшто да монь самырык еҥ-влак нине мут дене пайдаланат. Мутат уке, тыге мемнан марий йылме вияҥ толеш. Марий профессор йылмынам, йӱланам, историйнам аралашлан кугу надырым пыштен. Тудын лӱмжӧ шанче тӱняште шӧртньӧ буква дене возалт кодеш. Наука паша деч посна Кужэҥер районысо чодыра ялын шочшыжо Иван Иванов сай пелаш да поро пошкудо лийын. Мӹнь пӓленӓм, что тидӹ техень кого эдем ылеш, и тидӹлӓн сомылым мӧҥгӹштӹшӹм ӹштӓш нигунам ядмаш уке ылын. Мӹнь ӹшке вӹкем тидӹм чыла нӓлнӓм, и со пӓленӓм, что тидӹ шӹнзӹшӓшлык стӧл лошты, и со возышашлык веле. Ачам ден авам ойлат ыле, мемнан пеш кугу тунемше Иванов Иван Григорьевич уло. Тудын дечын примерым налын шогыда. Нигунамат тудо шкенжым кугу моктанен коштын огыл. Лыжган калыктен кутырен, йодыштын илышыш нерген. Кузе толеш, пӱртӱс лоҥгаште пеш лияш йӧратен. 3 августышто 15 шагатлан Кужэҥер районысо Ӱштымбал чодыра ялыште филологий шанче доктор Иван Григорьевич Ивановлан тудын шочмо суртыштыжо шарныктыше оҥам почыт. Ты кечынак тушто ял пайрем лиеш. Каласыман, шарныктыше оҥам ышташлан ял калык деч оксам погымо огыл. Ты пашам Кужэҥер землячество вораҥдарен. Спонсор-влак дене кылым чодыра ялын чолга эргыже Владислав Прокопьев кучен. Кужэҥер землячество ты мероприятиеш марий шанчыеҥын йолташыжым, тунемшыжым, родо тукымжым пагален ӱжеш. Рвезе тукым пален шогыжо, могай калык, могай кӱкшытыш шушо калык еҥ мемнан дене илен. Иван Григорьевичым шарнен шогышт. Тудын дечын примерым налын шогышт. Шке илышыштым тыгакак чоҥышт, кузе Иван Григорьевич илышыжым илен эртарен. Марий профессор, филологий шанче доктор, Российысе кӱшыл школын сулло пашаеҥже. Иван Григорьевичын чаплӱмжым шотлен пытараш огеш лий. Ила ыле гын, тений тудо 13 ийыш тошкалеш ыле. Ты волгыдо айдемын ош тӱня дене чеверласымыжлан кок ият эртен. Но тудын ыштен кодымо пашаже тачат ила, у терминже-влак илышыш пурат. Тугеже марий профессорын тӱҥалме пашаже огеш чарне, умбакыжат вияҥаш тӱҥалеш. А шочмо суртыштыжо почмо мемориал оҥа тудын нерген эре шарныкташ тӱҥалеш. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.